Halo teman-teman, hari ini mau bikin jamu obat batuk ya. Ramuan obat batuk yaitu kencur. Kencurnya dikupas dulu, kupas bersih. Habis itu kalau yang punya parut diparut, kalau mau cepet ya di blender. Kupas bersih, potong-potong kecil dulu. Ntar kalau udah jadi mau dikasih madu juga bisa kan? Garam. Tapi kalau anak kecil ya pasti kasih madu. Pakai kencur tradisi keluarga top chair. Sekarang kita blender dulu. Oke, sekarang di blender. Masukin. Lalu dikasih air secukupnya. Kali pegangin blendernya, abal-abal soalnya harus dipegangin ini. Belum, tambahin lagi sedikit, nomor satu biar tambah halus. Udah saring bawah sini aja. Tinggal dicatat doang. Ya udah gini. Pas disaring. Disaring ramuannya. Ditambahin garam guys, udah diminum. Itu obat batuk yang mujarab tradisional guys, mantap. Udah sekian dulu ya, dadah.